होती तो। हाँ, बैठो रे। हाँ? हाँ? अरे, किचुत। बैठो। लौड़ी के बाल। ए, बैठो रे, लौड़ी के बाल। बैठो। ए, बैठो। ए, बैठो, लौड़ी के बाल, बैठो। बैठो। चुपके बैठो, ए। ए, इरा, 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 यार, पता नहीं, इरा। Singjam dono ongdon atum. Pini neli selampui abangke pada pada prang prang Facebook along neli theklonglo ekta video. Karbi amonit koson amen chetini delo Ingti sang. Oh, Kotom Ingti pene pene hedi. Gotom pene, Gotom pene ho cholang kailo ne amen he Ingti sang ho. Konat arong asor lo ne, da Bangalore si do. To lata isi keduk ajoine si la nangle le, kachongdat le lata. Sitame hala kepon kevan atum ta matha peme ne. Pon pen jat alam thekthe, isi alam pudam pulote alang ke Hindi ta thekthe, Kannada ta thekthe pulote kopulo. Assamese anta thek ma thekthe ma pule pudundet tame amonit aphan kelang ateng pulote alam ningje hedi. Bang Hindi pen ningje ta lake alang ke Karbi pensi thakdun, Karbi pensi thandun. Bangalore area along le kosonsi Karbi pen le kachinipo mati don tu. Karbi alam le kosonsi kethekpo. Lasi majok le van sitame jirpo jirpi atum aphan chevan pusitame hedi. Van peme ne, lapen pon peme ne, kachinine aphan pulote. Lason tekang bup konane bikangkok, lason ne klem nangne. Non hala ke inutvet si do to, bang kethom ne si dobom amonit abangke seta do ke bang kethom bom amonit, ai, amonit atum ke. Lama hala banghini abangke kat phit lo ne pine, Karbi alam si thakdunbom. Seta jinsodun ta meme lo, ajat alam thekthe amonit abang, koson tong manji ne, konat area tong dolo ne, Bangalore pusita area thevit, area amen ajat than pachini asonte chiniji, non ne area amen ta than pachinine, konat tong dolo ne chinine detlo, a video abang short video pina, reels along si neli ta theklo. Si majok. Lasi ili keduk atum ke kachongdat ahok lo de, konat ma avarsai keme, konat ma akam keme aling si ili keduk atum kachongdatji. Sitame hala kepon kevan atum abang mesen si pulote kechongdatdun atum ta siksa pit, kosto pit. Lasi hala van abang aling, pon abang aling tame chechini arleng mate chechini arleng along si dun nangji lapen rong isi komat ne kethek ser, kere ser atum along si dun nangji. Ha out pen chetonglok, jirpo jirpi chetonglok pen dun nangne. Athe laso amonit kemesen lo ne, keheno dak lo ne, thang thek ave mati di. Mesen amonit jongsi long pute nangkopai keme lo, keheno dak amonit jongsi long long pute nangkopai keheno lo. Non alangliphan nanglitum thekpon longlo, je Hindi ta thekthe, amethang Karbi, emenang Karbi alam. Isap si lam pulote ili Karbi alam ke thang a-power ta avelang. Emenang Karbi Anglong anpar ke out country ke Karbi alam ke thekthe. Hindi abangke lake all India word lo lake, all India ta theklo Hindi abangke. Seta Bangalore along ta kethek atum do, seta keningjeje aphan chona Hindi ame Kannada atum ta keningje thek atum do. Sitame ningjeje pu aphan chona amenang area, amenang alongri, amenang abhak, kopima alam pachethangji aphansi latum ke Hindi penang penung ningjeje. Itum arong, itum Karbi atum ke kopilo, bang alam kachinidun nangji aphan pen bang aphan ta hikai-o. Oxomiya atum ta Karbi alam nangthekdun, Bangali atum ta Karbi alam nangthekdun, Bihari atum ta Karbi alam nangthekdun, Nepali atum ta Karbi alam nangthekdun. Seta itum abangke thekdundedetlo. Hindi thekthe pin ke ili Karbi atum ke do seta. Ili Karbi atum ke out vang pulote lam thek nang, aha, out kaprek alam ta hedi. Thek-et ke kali setame anchu ma choche ma pu an ne, anchu alo ma choche ma pu an abangke chepudun thek nang, bujidun thek nang, ma lapusi do, ladak si do, ma la lapuson pini ne bang nangkarju, ithe ithe ni ke chethakdun thek nang, Hindi jong hele thekthe seta he. La an iti ke bahirot country, out country ke vang nangne. Athe mane dak ke emenang area kali, arnisi nini le hem chele adim ali dia 3 din ani. Anpe 560 le hem cheleji ajaga dali. Jong he lekom ta inut arleng 5000 ke erideng do neng. Emergency aphan an ta 5000 ke erideng chibiver nangji. Athe mane non alangli sonni kosonlo, Hindi ta thekthe. Amenang Karbi, imenang Karbi alam si ningje re. Imenang Karbi alam e ladak ke majok ta kabuji abang ke avelo dak ke. Bangalore pirthe ke Hindi ningje pute bujiji, Karbi keningje bujiji, lapen Assamese atum ta lason thakthak. Dak Bangalore vang Assamese alam nangningje re ke bujiji. Lasi kacharli ning kenangsot Hindi alam abang ke porhi ketok lang le tame alam abang Hindi abang thekchet nang asapso vet tame hedi Hindi abang thek nang. An mite ke out ke ili chongdat di ke avarsai ta chelong thekthe, lapen dak kam adim ta chelong thekthe. Dak ke Karbi alam pen ne dak kam doji ma ho puke bang Karbi alam pen nangthang thektheji. Lapen dak mesen akam doji ma ho ne ta nangklemdun lang puke. Pai avelo dak ke Karbi alam pen ne bujijelo lasi. Hala Hindi thekthelo ajatlo. Seta la ta kechongdat dunji pusi nanglitum along nangdunlo mene van abang aling seta hala somnit aphan si humri dam nangpo, komat along si nangdun ma, hala aphan si nep damthu nangkokpo. Non alangli kesunglo, konat tong edolo ne, neli ta a-video si theklong chot. Konat area tong edolo ne, Bangalore pusta adang thevit, area thevit Bangalore ta. Itum Karbi Anglong asonsi Karbi Anglong pu amen chot ta area the-o mati, Karbi Anglong ta East West do, lapen area arong arong amen do, lason thakthak si dak ta arong arong amen do-olo lasi. Aso monit konat asor lone chinine lang neli ke. Lasi chini laso amonit ahem asor chetheklong pulote nangchihumri dunphit si kimi, kevang kecheng konat si kedam pu ma, nanglitum aphan nangchethan kang, koloso area si doji pusi pu ma mate komat amonit si laphan kevan ma, arong asor nangchetheklong pute chihumri dun serak rak si kimi, mo pini pina problem dokok tha. Si labangso video ke laso alam pachini aphansi neli asapso tame video nangvanpilo, donrap do-an atum ta korte ingjir do-an atum ta chinitha, laso video share share iktha. Tate laso video arong asor pachetheklong nang, konat arong asor ne neli ta reels video si theklong chot, thihek asapso na. Lasi, bye. Dome thakme Karbi Anglong, Karbi arat do-an atum ta cherapdun tha, labangso amonit aphan kelongji aphan un-an ke share iknon. Bye.